Les anciens avaient creusé longtemps, sous les racines, sous les pierres. Ils savaient lire la pente lente, le souffle froid sous la terre. Pas de magie dans le bassin, juste des mains, des saisons. Un accord fragile avec l'eau et la mémoire dans le limon. La fontaine coulait avant les oiseaux, avant leurs cris, avant leurs plumes. L'eau venait d'un vieux réseau, caché sous la terre brune. Mais le bruit prend vite la couronne quand la mémoire devient poussière. On nourrit ce qui salit la source, puis on prie pour que l'eau revienne claire. Au centre du village, fontaine basse sous les arbres, pierre plate, mousse ancienne, jarre d'argile, corps des marbres. Les femmes lavaient les fruits, les anciens posaient les nouvelles. Les disputes trouvaient leur forme autour de l'eau qui parlait faible. Les premiers disaient pas miracle, ils parlaient pente et patience. Pierre choisie, racine épargnée, puis captée dans le silence. Puis les anciens sont partis, sous les tertres, sous les croix. Les enfants gardèrent l'ouvrage, mais le pourquoi perdit sa voix. La fontaine coulait avant les oiseaux, avant leurs cris, avant leurs plumes. L'eau venait d'un vieux réseau, caché sous la terre brune. Mais le bruit prend vite la couronne quand la mémoire devient poussière. On nourrit ce qui salit la sauce, puis on prie pour que l'eau revienne claire. Un matin vinrent les oiseaux sales criards, ventre en bataille. Ils griffaient la mousse verte, laissaient leurs plumes dans les failles. Les enfants tapaient des mains, les hommes lançaient des cailloux. Les femmes couvraient les jarres pour garder l'eau loin du dégoût. Mais les oiseaux revenaient au matin quand l'eau chantait, au soir quand le ciel rougissait après la pluie, après l'été. Quelqu'un dit peut-être qu'ils savent appeler la source. Un vieux dit peut-être seulement qu'ils viennent parce que l'eau coule. Mais cette phrase demandait mémoire, pente, pierre, racine et fort. Le visible gagne souvent quand le souvenir devient mort. On jeta quelques grains, les oiseaux vinrent plus nombreux. Ils crièrent plus fort au bassin et l'eau coula sous le ciel bleu. Le village fit le lien trop vite, geste facile, preuve sous les yeux. Quand l'eau sort et l'oiseau crie, la cause prend le chemin paresseux. Chaque matin on les nourrit, on leur réserva une pierre, puis deux, puis tout un côté, puis le centre de l'affaire. Avec le temps, plus d'oiseaux, mais des signes sur les jarres, des silhouettes dans l'argile, les contes chantaient le soir. On disait jadis la poussière, puis leur vol guida les humains. Mensonge ou vérité, peu importe, ça tenait bien dans la main. Un matin, l'eau ralentit, le bassin pris, couleur de fièvre, plume grasse, graines humides, fientes noires entre les pierres. Le vieux réseau respirait mal, les interstices étaient bouchés, mais comme on ne voyait que les ailes, on crut la faveur diminuer. Alors on donna davantage, plus de fruits, plus de grains, plus de place sur la margelle, plus d'offrandes chaque matin. Les oiseaux grossirent vite, crièrent plus fort, se battirent, salir les pierres, plus encore et l'eau commence à mourir. Le village se divisa, faveur perdue, canaux bouchés. L'un voulait nourrir le ciel, l'autre voulait creuser le passé. Mais retrouver les conduits paraissait presque une insulte. Ça retirait aux cris leur mystère, aux habitudes leur culte. Le bruit avait pris la mémoire, La plume avait pris la pierre, le visible avait pris la cause. le conte avait pris la terre. Reconnaître l'erreur demandait plus qu'un effort. Il fallait cesser de nourrir ce qu'on appelait le trésor. Un jeune garçon descendit derrière les ronces sous la nuit, main dans la boue, genou ouvert. Il gratta le sol sans bruit, il trouva l'entrée d'un canal presque bouché sous les racines. Un souffle froid contre ses doigts, la vérité maigre et clandestine. Il revient couvert de terre sous les regards du matin. L'eau vient de là, dit-il, les oiseaux ne chantent rien. Ils ne l'appellent pas, ils la trouvent, c'est tout. Ils viennent au bruit de l'eau, pas l'eau au bruit de leurs coups. Le village se tue longtemps, non parce que l'enfant mentait, mais parce que s'il disait vrai, tout le monde devait changer. Nettoyer les pierres sales, cesser de nourrir les ailes, ouvrir les canaux anciens et rendre le pouvoir au réel. À l'aube, quelques habitants suivirent l'enfant dans les ronces, avec des pioches, des seaux vides et la honte dans la réponse. Les autres restèrent au bassin, paniers pleins, yeux vers le ciel. Ils attendaient que les oiseaux crient assez fort pour refaire l'étincelle. La fontaine coulait avant les oiseaux, avant leurs cris, avant leurs plumes. L'eau venait d'un vieux réseau, caché sous la terre brune. Mais le bruit prend vite la couronne quand la mémoire devient poussière. On nourrit ce qui salit la source, puis on prie pour que l'eau revienne claire. Les anciens avaient creusé longtemps, sous les racines, sous les pierres. Mais leurs enfants nourrissaient les cris, en oubliant le lit de la rivière. Quelques mains cherchent à le thème, contre-carde les airs. La fontada condé en coup, con falo le spère.